Awak Palestina bukan hana yo sapeue. Aneuk-aneuk Palestina nyan hana yo sapeue. Watée dibeudôh awak Yahudi nyang teuntra Yahudi tamong lam rumoh Yahudi babah. Cukup bahaya, cukup brôk Yahudi nyan, tapi hana deuh bak TV. Pakon? Karena TV ata jih duek. Hana ipeudeuh bak media. Iyueb kab ureuëng Palestina bak asée. Han item kab lé asée, isie asoe geuh ngon mubée darah, ngon item pajoh lé asée. Penjara yang paling tersiksa hari ini, penjara paling kejam hari ini adalah penjara yang na di Palestina. Mereka hidup bagaikan dalam penjara. Tapi han geuplueng. Göt maté deungon geuplueng ureuëng Palestina nyan, han geuplueng. Hana maté, geumita maté. Pakon? Karena memang Palestina nyan dari masa ke masa sudah diakui dalam syariat itu adalah bumi para syuhada, bumi para nabi, bumi para rasul, bumi para wali-wali Allah, bumi bagi mereka yang berjihad fi sabilillah. Neukeubah nanggroe nyan lé Allah. Jadi prang babah thot. Suriah Palestina, Suriah Palestina. Putra tujuan ureuëng nyang geumuprang. Galak-galak droe hana, yang pertama takdir Allah. Yang kedua, ngat na perhatian kepada geutanyoe. Yang sebenarnya Allah memastikan yang bahwa di tempat itulah kembali akan hidup peradaban yang pernah neudakwah oleh Baginda Nabi Muhammad dengan sehidup-hidupnya. Nyoe geutanyoe cuma tapeugah-peugah, geutanyoe mendukung jarak jauh. Imam Mahdi nyan gohlom trok, tetapi nyang neupakat lé Imam Mahdi deungon lagée nyang tapeugah-peugah lé geutanyoe. Artinya sadar kita ataupun tidak, mau ataupun tidak untuk hadir, maka tacoba renungi nasib geutanyoe sendiri. Nanggroe Syam, singoh bak akhé masa, Allah Taala geuyue jak intat Nabi Isa bak Jibril u nanggroe Syam, Suriah. Nanggroe Syam nyan nunggu nanggroe geuhijrah para nabi-nabi. Trok bak nabi geutanyoe jameun nan hijrah u nanggroe Syam. Dari manyak Rasulullah mantong aneuk yatim umu 8 thon, Nabi ka neubeurangkat u nanggroe Syam untuk mempertahankan kehidupan karena ka tinggai seubatang kara, mak hana lé, ayah hana lé, nek ka neuwoe bak Allah. Nabi geutanyoe neujak meukat barang gob. Aneuk miet cukup cut, umu baru 8 thon. Kulét Nabi putéh mirah, watée iteuet lé mata uroe syahara meutuah. Nabi nyang neurasakan cuman air mata. Itreun ie mata Nabi nyan teukeuneuek beurangkat nyan neumat, artinya bak aneuk geutanyoe kan, idong bak pintoe, Nabi neudong bak pintoe neukalon u luwa. Neuratap, ka neuratapi, ka neusesali. Artinya begitu pahitnya hidup ini. Nyan nyang Nabi rasakan. Tapi Nabi hana neumeungeuluh demi geutanyoe. Nyoe geutanyoe uroe nyoe bak droe teulah mandum. Meunyoe dum noe tapeugah teungku hana meunyoe, tika ka hana teunoe peugah lé. Lôn jak keunoe pasi lhok nyoe. Kan óh watée uroe nyoe lôn ka lagée nyoe lôn. Dari muda-muda lôn masa lajang lôn, lôn ka lôn jak-jak keunoe pasi lhok nyoe. Dari tinggai lôn bak dayah Abu Lamkawe, na lôn khutubah Jumat di masjid nyoe. Na lôn khutubah di Pasi Simeurang, bahkan na lôn khutubah uroe raya. Nyoe kawasan nyoe teungku kawasan lôn meu'en-meu'en awai. Ha, nyang jak minta sumbangan meu'en lé jak. Di taman buat péng beliau jak lom tu. Ciduk lé. Ha, kalau habéh hana keutong jok tu. Ha, neupiôh lé dia, teuka puyuh jak, neujak. Ha, meunyo teuka di hana, meunyo gabuk-gabuk hana peue peuduek jalan nyan kujak lom dah tu. Meunyo kujak lom pasti le meureumpok. Sabab ureueng kriet kupoto kupeuék Facebook. Ka. Nanggroe Palestina, nanggroe Nabi Isa neujak seumayang hari pertama. Oleh nyan ka iteubiet jih. Di aneuk manyak Palestina watée itanyong lé wartawan, hana yo keu ikah keu maté? Hana. Hana yo keu ikah hana lé ureueng lam rumoh keu? Hana. Betul. Aku masih cukup banyak saudaraku di mana pun mereka berada. Nyan teungku iman deungon deubeuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. وبالقرآن إماما، وبالكعبة قبلة، ولجميع المؤمنين والمؤمنات كلهم إخوانا. Awaknyan yakin tanyoe nyoe syedara, saboh ma, saboh yah. Awaknyan uroe nyoe teungku peureulée jalimbot. Awaknyan peureulée makanan. Awaknyan peureulée ubat. Yahudi nyan pasti geulaknat dari jameun keu jameun oleh Allah. Cuman pakon hana talu-talu geukeubah lé Allah. Nanggroe beuôt, tapi jih ék dipeungaruh ubena ureuëng. Itulah Yahudi. Bék tajak preh teungku beumalée geutanyoe, syedara geutanyoe ibantu lé ureuëng kafé laén. Nyang nan bantuan kafé pasti mereka punya tujuan, meunyoe lengah geutanyoe awaknyan ijok keuseumpatan. Di ureuëng nyang kon beriman, na nyang ijak secara pribadi. Ijak jok bantuan keunoe u Palestina, ijak jok bantuan keu ureuëng susah-susah, ureuëng Islam nyang hana iman. Karena sosial, karena na perasaan, na até. Bismillahirrahmanirrahim. Allah punya kasih sayang. Neubri kasih sayang nyan bak geutanyoe. Siuroe simalam tanyoe na tabaca Fatihah teungku 17 goe lam seumayang. 17 goe tabaca Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan hana timbul lom kasih sayang dalam até geutanyoe. Cit ngieng, cit pareksa, cit ronsen balek lé. Pakon udeb tanyoe teungku kreueh that, hana sayang keu sapeue lé. Aneuk yatim wé-wé lam gampông hana soe tulông. Meunan-meunan nyoe, takira lé geutanyoe ka lheueh tasantun malam nyoe ka béreh, nyoe tapreh mulod ukeue. Pakon meunan cara taseumiké? Keubeutulan awak nyoe nyang jeuet keu aneuk yatim, karena nyang meuninggai yah awaknyan. Meunyoe meuninggai lakoe geutanyoe, ma kon aneuk geutanyoe nyang meurumpok santunan malam nyoe. Meunyoe droeneuh jok seudeukah keu aneuk yatim, kan gohlom teuntée aneuk yatim gob jok. Malam nyoe neujok seudeukah keu aneuk yatim, singoh beungoh meuninggai droeneuh, péng nyan teungku akan iwoe rumoh droeneuh lom. Karena panitia, adak nyan péng droeneuh, aneuk droeneuh ka yatim meurubah status, teutap ijak jok. ولجميع المؤمنين والمؤمنات كلهم إخوانا. Mereka saudara geutanyoe. Ci peuleumah persaudaraan nyoe teungku keu. Bék jeuet geutanyoe keu pengkhianat. Padum sapo biar tajok. Lôn nyang ka lôn meujanji deungon ureuëng nyoe, artinya lôn meujanji deungon lisan, meunan cit ureuëng-ureuëng laén. Insya Allah akan tabuka donasi nyoe selama 2 minggu. Uroe malam, lôn secara pribadi bak acara, adak sakét teutap lôn teubiet, pat nyang na ureuëng akan lôn peugah, bak beurangkasoe lôn akan lôn lakée, meunyoe lôn lakée, lôn yakin jih ureuëng Islam, teutap akan lôn lakée. Geubri hana geubri lôn teutap lôn peugah. Seberapa banyak yang diberi tergantung seberapa banyak cinta mereka kepada Allah, cinta mereka kepada Rasulullah. Cinta geutanyoe kepada umat Nabi Muhammad nyang na dalam susah, teutap akan lôn lakée. Nyang ka teutarget bunoe bak angka 500 juta, tapi yôh 2 goe minggu.